Juillet, docteur Fourar ou madame Hadjour, c'est eux qui gèrent 1 600 000 doses. Le 18 juillet, 1 400 000. Faites le total. 3 millions. Covax, on attend Covax 700 000 à peu près, 750 000 d'AstraZeneca. Sputnik, j'ai signé pour 1 million le 13 janvier. Nous n'avons reçu, souvenez-vous, que 50 000 le 29 janvier. Et puis on a eu 50 000, puis on a eu 170 000. Il nous reste 690 000. 650 000. Combien? 650 000. Alors, 3 700 000 et quelques, plus 650 000, ça fait plus de 4 millions. لو نلقح إلى 100 ألف فقط في الوطن كامل، 10 أيام لقحوا مليون، 10 أيام في الشهر 3 ملايين يرتفع. اذا لو كان نمدوا المواطنين، قال واش درتوا غير 7%؟ Oui، درنا 7%، ما كانش عندنا، صحيح ولا لا؟ ما كانش عندنا. حاسبونا دركا، واللي حاسبني يقولوا روح لقح.